Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ацы ӕмӕ фидӕн азы инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстытӕ. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд делегаци Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Ацы азы бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд парламенты ӕнӕрадон сессийы. Зымӕджы апарахат вӕййынц алыгъуызон хӕцгӕ низтӕ. Куыд цӕттӕ у вакцинаци уадзынмӕ сывӕллӕтты поликлиникӕ? Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы делегаци Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг Игорь Кошины сӕргълӕудӕй. Знон делегацийы уӕнгтӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрикимӕ азылдысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекты иу хайыл. Уый фӕстӕ делегацийы уӕнгтӕ йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Фембӕлды рӕстӕджы цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ ӕрмӕг. Фембӕлды рӕстӕджы президент Бибылты Анатоли арфӕйы ныхӕстӕ загъта Игорь Кошинӕн, Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕгӕй нысангонд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, иумиаг архайды фӕрцы дарддӕр дӕр инвестицион программӕ ӕххӕст кӕй цӕудзӕн. Уый ма загъта, зӕгъгӕ, ӕввахс дыууӕ азы инвестпрограммӕмӕ цы объекттӕ бахаудысты, уыдоны арӕзтад нӕ республикӕйӕн кӕй у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Я думаю, что те успехи, которые у вас были в предыдущих местах, должностях государственных, они найдут достойное продолжение и на Кавказе. И то, что наша работа будет абсолютно плодотворной, у меня нет никаких сомнений. Я искренне вас приветствую. Спасибо большое. Конечно, не могу не высказать огромную благодарность Денису Георгиевичу Травину, который непосредственно уже который год находится, скажем так, в гуще событий всех этих моментов. И какую помощь он оказывает, и какое внимание. И, в принципе, вот этот тандем Министерства по Северному Кавказу, администрации президента Российской Федерации и те достижения, которые реально достижения, которые есть в строительстве и в реализации инвестпрограммы. Хочу подчеркнуть, что в этом году у нас практически 90% выполнения инвестиционной программы. Это они везде могут похвастаться вот таким показателем хорошим. Вот это все, конечно, благодаря тесной работе и Министерства по Северному Кавказу, администрации президента, руководства республики, подрядных организаций. В общем, вот это вот, это очень, конечно, хорошие результаты, и мы надеемся на улучшение, в любом случае, этого результата, улучшение вот хода реализации инвестиционного проекта, хода подготовки базисных документов, проектно-сметной документации, прохождения экспертизы там, и довольно-таки серьезного отношения к своим обязанностям наших подрядчиков. Я думаю, что опыт работы, который у вас есть, который здесь наработан, абсолютно осознавая и определенный менталитет, там, прочее, прочее, все это вкупе, если взять, мы, я думаю, что в этом году должен выйти на позиции, когда все должно пройти, как говорят, по маслу. Игорь Кошин йӕ раныхасы банысан кодта, хорз ӕнкъарӕнтӕ йӕм кӕй сӕвзӕрын кодтой, йӕ азылды рӕстӕджы цы арӕзтадон объекттӕ бабӕрӕг кодта, уыдон, ӕмӕ загъта, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр йӕ хъусдарды бын кӕй уыдзӕнис нӕ республикӕйы объектты арӕзтады хъуыддаг, цӕмӕй куыст размӕ цӕуа. Подрядон организацитӕн та арӕзт цӕудзысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ куыст ӕххӕст кӕной куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Целый такой больничный городок получается, больничный комплекс, конечно, здесь чувствуется большое внимание и властей республики, ваше личное участие, подрядная организация работает. У меня есть определенный опыт, в том числе общения с подрядчиками и понимание, что такое инвестиционной программе. Я думаю, что совместными усилиями, как представитель Министерства по делам Северного Кавказа, я сделаю все, что от меня зависит, чтобы люди действительно увидели качественные изменения в жизни. Мы с вами с конца прошлого года постоянно на контакте, поэтому в курсе всего происходящего. Можете целиком и полностью на меня рассчитывать, учитывая, что еще в 2008 году Ненецкий автономный округ, в котором я тогда работал, по линии МЧС оказывал помощь республике, и как раз наш тогда у нас руководитель МЧС, впоследствии мой заместитель Сергей Ефимович Боенко. Я, пользуясь случаем, хочу вам передать привет вашему коллеге. Вы тогда взаимодействовали, поэтому я эту эстафетную палочку беру с радостью. Игорь Кошин ма сӕ хорз куысты тыххӕй арӕзтадон подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕн ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитетӕн радта бузныджы гӕххӕттытӕ. Уый фӕстӕ арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард хыгъд радта, 2015-2016 азы Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цыдысты ӕмӕ сӕ арӕзтад кӕронмӕ кӕмӕн нӕ фӕцис, уыдон фӕдыл. Ахӕм объекттӕ та сты паддзахадон драмон театр, медицинон-социалон центр ӕмӕ рӕуджыты низы диспансеры бӕстыхӕйттӕ. Программа по освоению выполнена на трехлетка выполнена на 90%. И остаток финансовых средств на 1 января 2018 года составил 804 миллиона рублей. Объект третий пусковой комплекс. Это мероприятие предусматривает устройство разводящих сетей и благоустройство территорий, прилегающих к домам по улице, строящимся по улице Героев. Это мероприятие, оно может быть завершено только после готовности сдачи объекта в эксплуатацию. Это мы рассчитываем июль-август 2018 года. 2015-2017 азы Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты реализаци цӕуы 114 объекты арӕзтад. Оттаты Алена, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ацы азы бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, парламент профессионалон куысты бындурмӕ рахизын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд нӕ бӕстӕйы парламенты ӕнӕрадон сессийы. Хайад дзы райста нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Парламенты сессийы ӕнӕрадон рабадт баст уыд ацы азы бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарстимӕ. Депутаттӕ цы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ивындзинӕдтӕ хъуамӕ бахӕссой, уыдон фӕдыл ӕрдзырдта финансты министр Хӕбӕлаты Аза. Фыццаг рады дзырд цыд, ивгъуыд азы цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ хардз не рцыдысты, уыдон ацы азмӕ рахӕссыны фӕдыл, ӕмӕ ныр дӕр хардз ӕрцӕудзысты сӕ нысанмӕ гӕсгӕ. Речь идет об остатках финансовой помощи, предоставленной на реализацию инвестиционной программы. Кроме того, на реализацию отдельных соглашений, заключенных в рамках договора от 18 марта о союзничестве и интеграции. Речь идет о средствах на функционирование информационно-координационного центра, а также о средствах, которые должны были быть освоены в рамках соглашения, подписанного между Министерством внутренних дел Российской Федерации и Республикой Южная Осетия. Кроме того, есть еще часть средств, которые были выделены в рамках решения сопредседателей в 2016 году. И, кроме того, нам было необходимо отразить в нынешнем законопроекте норму Конституции, в соответствии с которым депутаты свои полномочия исполняют на постоянной профессиональной основе. Хардз цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ не рцыдысты, уыдон сӕйраджыдӕр хъуамӕ хардз ӕрцыдаиккой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл. Ацы ӕхцайы фӕрӕзтӕй адарддӕр уыдзӕн объектты арӕзтад. По инвестиционной программе, уважаемые коллеги, в первом приложении у вас прописано, то есть у нас из средств 2017 года не освоенными остались 400 миллионов 795 тысяч, из 2016 года 348 миллионов 441 тысяча, из 2015 года 62, почти 63 миллиона. И кроме того, есть остатки 2013 года инвестпрограммы, это 666 тысяч примерно, и 2014 года примерно 2 миллиона 987 миллионов. Таким образом, 986 тысяч, простите. Таким образом, общая сумма по инвестпрограммам остатка, которая переносится, составляет 815 миллионов 831 тысячу 825 рублей. Ацы азмӕ ма хаст ӕрцӕудзысты, Уӕрӕсейы Федерацийы финансон ӕххуысӕй хардз цы ӕхцатӕ не рцыдысты, уыдон. Сӕ нымӕц у 667 милуан сомы бӕрц. Уымӕй уӕлдай ма финансты министр фӕндон бахаста, цӕмӕй ацы азмӕ ноджыдӕр рахӕссой, цалдӕр паддзахадон программӕ сӕххӕст кӕнынӕн цы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыд, уыдон. Хӕбӕлаты Азайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы программӕтӕ ивгъуыд аз ӕххӕст не рцыдысты ӕппӕт гуырахстӕй. По госпрограммам, которые также не освоены, значит, речь идет о программе осетинского языка 436 тысяч примерно, государственная комплексная целевая программа по предупреждению заболеваемости бешенством 3 миллиона примерно 64 тысячи и духовно-нравственное воспитание подрастающего поколения это порядка 3 миллионов 647 тысяч рублей. По резервным фондам оставалось примерно по 150 тысяч в президентском фонде, в правительстве 512 тысяч, которые мы также переносим на следующий год. Уӕлӕмхас ма паддзахады бюджетмӕ хаст ӕрцыдысты, ацы аз фыццаг январӕй йӕ куыст чи райдыдта, уыцы профессионалон парламенты хӕрдзтӕ дӕр. Уыдоны гуырахст та у 13 милуан сомы. Депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй растыл банымадтой 2010 азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарст. Къорд депутаты ма загътой сӕ хъуыдытӕ, зӕгъгӕ, рахизын хъӕуы бюджетон фӕрӕзтӕ хардз куыннӕ ӕрцӕуынц, уыцы практикӕйӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕнӕмӕнг у паддзахадон программӕтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕ хъус дарын. Парламент профессионалон куысты бындурмӕ кӕй рахызт, уымӕ гӕсгӕ абоны сессийы сӕ депутатон мандаттӕ ӕмгъуыдӕй раздӕр ӕрӕвӕрдтой парти Иугонд Ирыстонӕй депутаттӕ Чилӕхсаты Георги ӕмӕ Бекъойты Геннади, хицауадон органты кӕй кусынц, уымӕ гӕсгӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ профессионалон парламенты депутатӕн бар нӕй, ноджы ма ӕндӕр бӕрнон бынаты куса, уый. Тедеты Роза, Устаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы нырма бирӕ аскъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ ис. Уыдон сӕйраджыдӕр баст сты квалификацион кадрты цухдзинадимӕ, банысан кодта министр Тотчиты Георги хыгъдон ӕмбырды рӕстӕджы. Ныхас ма цыд ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георги хыгъд радта ивгъуыд аз министрады бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Уый ӕрдзырдта, цал операци сарӕзтой, иумиагӕй сӕм цал рынчын бахатыд ӕмӕ цалӕн баххуыс кодтой, уыдӕтты фӕдыл. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы нырма ис бирӕ аскъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр баст сты бӕрзонд квалификацион кадрты цухдзинадимӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ уый аскъуыддзаг кӕныныл. Данная проблема, как вы все прекрасно понимаете, является решающей для улучшения работы всей системы. За прошедший год нормативные показатели, которые заставят нас задуматься, трудоустроено всего лишь 6 врачей. Это равно как и другие показатели, прежде всего возрастного состава врачей республики, доказательно убеждают нас в том, что решение вопроса обеспечения квалифицированными кадрами – это основополагающая проблема, которую мы на сегодняшний день пытаемся решить грамотной кадровой политикой, прежде всего в отношении тех лиц, которых мы направляем на обучение за пределы республики. Стратегия обеспечения системы здравоохранения медицинскими кадрами на период до 2021 года были разработаны меры по поэтапному устранению дефицита медицинских кадров по отдельным специальностям. Я думаю, что нет необходимости перечислять те направления, в которых мы нуждаемся в привлечении грамотных высококвалифицированных кадров, но позволю себе заметить, что это в основном, прежде всего, анестезиология и реанимация. Это, безусловно, нехватка специалистов по детским специальностям, включая неврологию, травматологию, хирургию. Министр ма ӕрдзырдта республикӕйы рынчынты иумиаг нымӕцы фӕдыл дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ ацы аз сӕ фылдӕр рынчынты нымӕц. Лечебная работа определяется показателями заболеваемости. Общая заболеваемость на 1000 населения характеризуется показателем 1127,9. Отмечается увеличение по сравнению с показателями 2016 года на 10%. Из них в приоритете у нас эндокринопатии, инфекционные заболевания, злокачественные новообразования, отмечается достаточно серьезный рост, связанный прежде всего, на мой взгляд, с улучшением диагностики данных заболеваний и, естественно, своевременным оказанием помощи в плане направления и отсутствия возможности полноценной помощи на территории республики. Серьезный рост по заболеваниям системы кровообращения. Отмечается некоторое увеличение заболеваемости нервной системы, органов пищеварения и мочеполовой системы. Как видно из этих показателей, в структуре общей заболеваемости на первом месте стоят болезни органов дыхания, дальше кровообращение и органов пищеварения. Точиты Георгий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы цӕрджытӕй Уӕрӕсейы ӕмбӕстаг чи у ӕмӕ медицинон ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыдон Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад басгарын ӕмӕ хос кӕныны нысанӕн арвиты Цӕгат-Кавказаг медицинон центрмӕ, кӕцы ис Беслӕны горӕты. Федеральные центры Российской Федерации оказали специализированную, в том числе высокотехнологическую медицинскую помощь по ОМС, по каналу ОМС, который не требует обращения в Министерство здравоохранения Республики Северная Осетия, 42 пациентам. Граждан Республики Южная Осетия, не имеющих гражданства, направлено на оказание специализированной помощи, в том числе и высокотехнологичной, 220 пациентов, на что было израсходовано 20 миллионов рублей средств государственного бюджета. В общем, на оказание специализированной, в том числе высокотехнологической медицинской помощи, 355 больных. В 2016 году их было 293, отмечается некоторый рост. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Бахъахъхъӕнӕм нӕхи ӕмӕ нӕ сабиты ӕнӕниздзинад. Зымӕджы ӕрбалӕудимӕ апарахат вӕййынц алыгъуызон хӕцгӕ низтӕ, уӕлдайдӕр та скъолаты ӕмӕ сабидӕтты. Уый нысанӕн ӕрвылаз дӕр поликлиникӕты уагъд фӕцӕуы вакцинаци. Сывӕллӕтты поликлиникӕ ацы хъуыддагмӕ куыд цӕттӕ у, стӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕй куыд ифтонг у, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Алы аз дӕр январы мӕй фӕтынгдӕр вӕййы сезонон низтӕй рынчынты нымӕц. Уый фӕстиуӕгӕн сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты ӕмӕ скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ арӕхдӕр райдайынц ахуырӕй цух кӕнын. Сывӕллӕтты поликлиникӕмӕ бахатынц фылдӕр рынчынтӕ, фӕфылдӕр вӕййы рынчындонмӕ чи бахауы, уыдоны нымӕц дӕр. Фӕлӕ поликлиникон службӕйы сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Ханыкъаты Ларисӕ нын куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фӕдис хъӕр кӕнӕм, уымӕн бындур нӕй. Республикӕйы нӕм регистрацигонд не рцыд эпидеми. Правило, за последние годы в этот период фиксируется сезонный подъем заболеваемости. Много детей госпитализированных, ведется лечение, осложнений как таковых не наблюдается. То есть все под контролем, я хочу сказать. Родителям я обязательно в первую очередь хочу посоветовать, чтобы не занимались самолечением, чтобы самостоятельно не назначали своим детям лечение, не давали бесперебойно антибактериальную терапию. Пусть обращаются к врачу, потому что в данном случае не нужно самодеятельностью заниматься. У нас все врачи мобилизованы, и можно обратиться в поликлинику, если будет необходимость, ребенок будет госпитализирован в стационар. Ацы аз январы мӕй Цхинвалы нӕ ауагътой вакцинаци, йӕ аххосаг уыдис республикӕйы электроэнерги кӕй нӕ уыдис, уый фӕстиуӕгӕн кӕй нӕ куыстой ампулатӕ ӕфснайд кӕм сты, уыцы уазалгӕнӕн камерӕтӕ. Ныры рӕстӕджы сывӕллӕтты поликлиникӕ ифтонг цӕуы ӕмбӕлон хостӕй, ис сӕм вакцинӕтӕ фадынӕгы, паротит, краснуха, полиомиелит, гепатит, туберкулины ныхмӕ, фӕлӕ сӕм нӕма ис иу вакцинӕ АКДС-ы. На сегодняшний день вакцинацию получаем. Мы еще не все получили, конечно, но что касается моновакцины корь-паротит краснуха, она имеется. Имеется 3 вакцины, опять-таки корь-паротит краснуха, полиомиелит получили, гепатит имеется, вакцинация туберкулин получили. Сегодня у нас пока нет АКДС. Ждем, каждый час, можно сказать, ждем, получение будет. А срыв, даже это не срыв, а мы не проводили в январе вакцинацию только лишь по той причине, что мы не убеждены в сохранности вакцины в связи с перебоями света в последних числах декабря месяца. Вот такие небольшие перебои случились, не по нашей вине, но мы это догоним, исправим. Все наши родители предупреждены, уже подтягиваются на вакцинацию. Афтӕ ма азы райдианы чи райгуырд, уыцы сывӕллӕттӕн гуырӕн хӕдзары арӕзт не рцыд БЦЖ вакцинӕ. Ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз нӕу, фӕлӕ ныййарджытӕ цырддзаст куы уой ӕмӕ сывӕллӕтты рынчынтимӕ ӕмбӕлынӕй куы хизой, уӕд тӕссаг нӕу. Ацы вакцинӕ медиктӕ куы самал кӕной, уӕд фехъусын кӕндзысты ныййарджытӕн. Все дети, которым в родильном доме не сделано БЦЖ, они у нас фиксированы. Как только получим БЦЖ, все дети до 2 месяцев получат свою дозу, а старше 2 месяцев тоже ее, естественно, получат, только уже после проведения пробы МАНТУ. Никто без БЦЖ не останется. Конечно, каждую вакцинацию нужно делать согласно календарю, национальному календарю профилактических прививок. Но, судя по каким-либо обстоятельствам, конечно, врач уже делает график дальнейшей вакцинации и стараемся уже этого графика не сбиваться. Республикӕйы та электроэнергиимӕ проблемӕтӕ куы сӕвзӕра, уӕд уазалгӕнӕнтӕ се ппӕт дӕр иугонд сты уӕлӕмхас генератортӕм. Уый фӕстиуӕгӕн хъахъхъӕд цӕудзысты вакцинӕтӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Антисанитарион уавӕр тӕссаг у алыгъуызон инфекцитӕ апарахат кӕнынӕй. Уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг тасдзинад ӕвзарын кӕны БАМ районы ӕмдзӕрӕндоны цӕрджытӕм. Уыдон дӕргъвӕтин рӕстӕджы тыхсынц, сӕ ныккӕнд канализацион донӕй кӕй байдзаг вӕййы, уымӕй. Сӕ проблемон фарстимӕ ӕрбахатыдысты нӕ телеуынынадмӕ, ӕмӕ сӕвзӕргӕ уавӕр бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. БАМ-ы районы ӕмдзӕрӕндоны цӕрджытӕн та радон хатт сӕ ныккӕнд байдзаг канализацийы донӕй. Бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕн ацы проблемӕ фыццаг хатт нӕу. Йӕ аххосаг у, доны хӕтӕлы мӕгуырау уавӕр ӕмӕ системӕ алыхуызон быронӕй кӕй байдзаг вӕййы, уый. Бӕстыхаймӕ бахизӕнтӕ нӕй ӕнудтӕфӕй, ӕрмӕстдӕр кӕд дӕ фындзыл хӕцай, уӕд дзы ахиздзынӕ, фӕлӕ ӕмдзӕрӕндоны цӕрджытӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй ӕмӕ цӕрынц ахӕм уавӕрты. Ам цӕры 30 бинонӕй фылдӕр ӕмӕ дзы ис бирӕ сывӕллӕттӕ. Ныййарджытӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, ахӕм уавӕр тӕссаг у сабиты ӕнӕниздзинадӕн, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ алыхуызон инфекцитӕ куы апарахат уой. Уалыты Аринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы бынатӕй нал сыгъдӕг кӕны канализацийы тӕф, кӕд авари горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион къандорайы кусджытӕ рӕстӕгыл аиварс кӕнынц, уӕддӕр. Мӕнӕ фӕззӕг йӕ сарӕзтой, бахыз сыгъдӕгӕй кодтой, йӕ доны сын дзырдтой, бахызтысты. Иу дӕр сӕ сарӕзтой мӕ фӕстӕ фӕстӕмӕ байстой. Талардыгӕй нын иу рузынг дисцъӕл фӕсӕфтӕры хӕститӕ сӕ мидӕмӕ бакалд. Ныккӕнд афтӕ байдзаг вӕййы чъизи донӕй ӕмӕ арӕх ракӕлы ӕддӕмӕ дӕр. Мӕн ардыгӕй ам дӕр байзаг вӕййын байдауы, дон ардыгӕй схъарын байдауы. Абон цӕрӕн-эксплуатацион къандорайы бригадӕ куыста ныккӕнд сыгъдӕг кӕныныл. Уый донӕй кӕй йедзаг кӕны, уый сӕйраг аххосагыл нымайынц, цӕрджытӕ сӕ цардуагон брон унитазы кӕй калынц, уый, кӕд сӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатт нӕ бафӕдзӕхстой, уӕддӕр. Абон та кусджытӕ доны цъирыны рӕстӕджы къанализацийы хӕтӕлы ссардтой дур. Бытовой мусор спускается, вот жильцы, они самое, спускают вот этот бытовой мусор в унитазы, и в результате этого забиваются вот эти трубы, в результате чего вода стекает в подвальное помещение общежития. Мы вот это не можем объяснить, вот это специально или как-то вот мы же не можем вот это проконтролировать. Довольно-таки вот часто вот это бывает. Но это, я еще раз повторяю, зависит в большинстве случаев от жильцов вот этого района. Вот если не будут скидывать свой мусор. Ӕрӕджы та горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион къандорайы кусджытӕ раивтой ӕмдзӕрӕндоны фатерты рудзгуытӕ, бахизӕнты дуӕрттӕ, бацалцӕджытӕ кодтой ныккӕнд дӕр, фӕлӕ бӕстыхаймӕ бахизӕн у мӕгуырау, алыран къӕхтытӕ ӕмӕ дзы ахизӕн нӕ вӕййы, уӕлдайдӕр та къӕвда боны. Кадртӕ исыны рӕстӕджы нӕм ӕрбахатыдысты уырыссаг БАМ-ы фарастӕм хӕдзары цӕрджытӕ дӕр, уыдон дӕр ӕвзарынц ахӕм зындзинӕдтӕ, сӕ ныккӕндмӕ цӕуы дон, ӕмӕ тӕссаг у хӕдзары бындурӕн. Ацы хӕдзӕртты цӕрджытӕ ма хъаст кӕнынц, ӕвзӕр фӕндаг сӕм кӕй ис, уымӕй дӕр. Мӕнӕ нӕ фӕндагы диссагмӕ ма нын ракӕсут, нӕ бон нал у ацы фӕндаг иуылдӕр пъӕстӕйӕн у афтӕ чъизи. Тъӕппычкъаты-иу ссыдысты ӕмӕ рынчы рахизӕн нӕй, мӕнӕ уынут, сӕ хуызӕн доны ахизын байдайӕм, дзӕбӕх скӕнджӕ мӕ нӕ сывӕрттӕ дӕр цъыфӕйзӕгтӕй ӕрбасӕрынч. Ацы зындзинӕдтыл адӕм рагӕй ӕмбӕлынц, фӕлӕ сӕхицӕн ныфсытӕ ӕвӕрынц, кӕд ӕввахс рӕстӕджы сӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг ӕрцӕуиккой. Козаты Дзерассӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Уазӕгуаты аргъаумӕ ахӕм номимӕ оригиналон кълас цалдӕр азы размӕ фӕзынд дыккӕгӕм скъолайы. Ам къултӕ ахуырст ӕрцыдысты аивадон хуызы. Къласмӕ бахизгӕйӕ сывӕллӕттӕ ӕрвылбон дӕр сӕмбӕлынц сӕ уарзон аргъӕутты хъайтартимӕ. Ацы хорз хъуыддаг цӕвиттойнаг ссис хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн дӕр ӕмӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы зӕрдӕ дӕр. Цӕмӕн нӕ ис гӕнӕн къласы интерьер ӕнахуыр ӕмӕ оригиналон хуызы саразын, аскъуыддзаг кодта дыккӕгӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Гӕззаты Мзия ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ къласы къултӕй сӕ иуыл ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг аргъӕутты хъайтарты нывтӕ скӕнын. Уый ӕххуысмӕ бахатыд йӕ коллегӕ ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнинагмӕ. Уыдонӕн фӕкастысты къул аивадон хуызы сахуырынмӕ. Мӕймӕ сныв кодтой композици ахӕм номимӕ «Уазӕгаты аргъаумӕ». Ацы хъуыддаг уыд 2000 азы, фӕлӕ 9 азмӕ нывӕн йӕ хуыз не ссыд. Фӕстӕдӕр иннӕ къултыл фӕзындысты ӕндӕр нывтӕ дӕр. Ныр ахуыргӕнинӕгты къухӕй арӕзт алыхуызон хуызтӕ циндзинад хӕссынц Гӕззаты Мзияйы ахуыргӕнинӕгтӕй цалдӕр фӕлтӕрӕн. Мне очень нравится эта картина. Ее нарисовали Мзия Ивановна и Ольга Александровна. Эти рисунки очень красивые, они мне очень нравятся. На них изображены муха-цокотуха, кот в сапогах, Золушка, кот в сапогах, колобок, семеро козлят, три медведя, красная шапочка. Мне нравится эта картина, ну там много сказочных героев. Мне из них нравятся «Семеро козлят», «Кот в сапогах», «Дюймовочка». Фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ та ног ахуыры азы сӕ къласмӕ бахизгӕйӕ баййӕфтой хатӕны фӕстаг къулыл пингвинты нывтӕ. Ныр ахуырдзаутӕ ӕхцондзинад исынц уыдонмӕ кӕсгӕ ӕрвылбон дӕр. Пришли в этот класс, мы посмотрели на эту картинку, и нам стало очень весело. Этот рисунок нарисовали классная руководительница Марина Маратовна и директор школы Ольга Александровна. Цасдӕры фӕстӕдӕр та сыхаг къулыл сныв кодтой аив бӕлас, кӕцыйӕн ис хуымӕтӕг, фӕлӕ уыимӕ иумӕ нысаниуӕгджын мидис. Изображено дерево, на котором 27 листочков и одна птичка. Дерево – это как бы наш класс. Листочки – это 27 учеников. И птица – это наш классный руководитель Марина Маратовна. Ахуыргӕнджыты хъуыды адарддӕр кодтой ахуыргӕнинӕгтӕ. 11-ӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сфӕнд кодтой сӕ армы фӕдтӕ скъолайы ныууадзын ӕмӕ рафидауын кодтой къласы къултӕ оригиналон нывӕй. Ацы цӕвиттон гӕнӕн ис бафӕзмой ӕндӕр кълӕстӕ дӕр. Ученики средней образовательной школы номер 2 11 Б класса решили оставить о себе память в отпечатках своих рук в виде этого дерева. Эта идея пришла спонтанно, но она всем понравилась. Цхинвалы дыккаг астӕуккаг скъола, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иунӕг ахӕм ахуырадон уагдон нӕу, кӕцыйы къулыл ис ахуыргӕнджыты ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты диссаджы ӕмӕ рӕсугъд хъуыдыты фӕдыл нывтӕ. Фӕлӕ сӕйраг нӕу скъолайы къласӕн цахӕмдӕр ӕнахуыр дизайн ӕрхъуыды кӕнын. Ам сӕйрагдӕр у ахуыры хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр сӕйраг сты ахуыргӕнинӕгты зонындзинӕдтӕ. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 10 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы та 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цард уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.